Ubuhle bendoda zinkomo zayo, ubuhle bendoda zinkomo zayo. Wazala Dube, wazala Dlomo, wazala Dube Mthembo ozithembayo, mzila kawulandelwa, owulandelayo uyazibambelela. Lina elatholwa inkosi libhukutsha esizibeni, yabuza ukuthi lina lingabakobani elilenyawo ezinde kangaka. Waphendula uMadlomo indlubu eyawela emthundweni uqhubukala qhwala iqhwala lidolo. Wathi siyawabumba amaxhiba. Abadala bathi ahlephukile amaxhiba. Abadala bathi adilikile amaxhiba. UDube loMadlomo bacacada amacebo bawacubungula ngobungcwethi bathi siyawabumba amaxhiba. Awabumbeke amaxhiba awabumbeke. Bu ijaha lakoDube elakhula libhaqa insema kanti liyaziqeqesha namhlanje libhaqa uMadlomo. Kwakhanya kangaka kule ndawo kwenze njani? Sikuphi leso sibane esikhanyisa kubone ngitsho leziphofu? Isibane esinguMadlomo uqhubukala qhwala iqhwala lidolo. Yaze yayinhle indodakazi kaDlomo, yaze yayinhle. Ibumbekile indodakazi kaDlomo, ibumbekile. Izigcuma zigcinakele, izihlathi zimumethe uthando. Moyizela wentokazi moyizela. Momotheka wesimomo ndiyamomotheka. Nyathela ngokuzehlisa Madlomo nyathela. Zehlise Madlomo zehlise. Ziqhenye ngomfokaMthembu Madlomo ziqhenye. Ungathatheki mfokaDube ubize uMadlomo ngoMadlodlo. Ungathatheki Madlomo ubize uDube ngoDungeni. Abumbeni amaxhiba licacade amacebo liwacubungule ngobungcwethi. Lizohlala lingabantwana kubazali lizohlala lingabantwana. Yamukelani imiyalo yabazali yamukelani. Thathani izibusiso zabazali thathani. Thathani izibusiso zabazali thathani. Athi izingane ziyadlwengula akundaba kabani inganimpi isesendeni kungenxa yezwe. Izizwe zivukelene uthando lusekho ebantwini sidlulwa nazinyamazana sekuxhwale nabefundisi la afelihle kakhulu izingane sesiba nabantwana.